Hnub no kuv rov qab tuaj pub qaib, kuv rov qab upgrade kuv cov qaib na, xyaa hli qaib lawm lauj. Muaj xyaa hli, tus no xyaa phaum kheeb na. Tus no zoo nkauj kawg li. Kuv kuj tsis khav hais tias zoo zoo ntaus zoo zoo tshaj plaws no na. Kuv tsuas hais tias zoo, leej twg xav paub los hu nug kuv ntxiv na. Kuv thiaj yuav qhia tau. Ib pliag kuv mam tso kuv tus xov tooj rau hauv. Es tus no ib tug maum xa npas. Kuv muab kaw rau. Ces nws zoo li no na. Tus no yog yim phau kheeb, ze ze cuaj phau los yim phau, yim phau yim los yog na, tus khav khav no. Yim phau yim na. Tus no yog xyaa phau kheeb. Tus no xyaa phau kheeb na. Tus no zoo li no. Tus maum no zoo kawg, zoo nkauj kawg. Tus maum dub no yog ib tug maum uas ntsej muag dub, qhov muag dub, ko taw dub na. Niag mus mus kev thaij tsis tau zoo na. Es hnub no sov sov es kuv tuaj pub qaib es kuv lam thaij xwb. Ces tus dub no ob hnub ib yog yim phau na, tab sis tau peb hnub no yog ua cas nws ntxaug zog nws yuag zog na. Nws yuag zog lawm es nws muaj xyaa phau kheeb lawm xwb. Yog nws rov qab puv tuaj ces rov qab yim phau na, tau peb hnub no nws yuag zog lawm es xyaa phau kheeb lawm xwb. Yog nws rov qab puv tuaj ces yog yim phau tus ntawd na. Tus dub liab no. Ces peb cov qaib no, kuv cov qaib no nws zoo li no na. Peb cov kwv tij leej twg tsis nyiam saib los tseg os, leej twg nyiam saib los nrog peb saib ua si na, no tsuas yog peb saib ua si. No yog ib tug pa kuaim na. Ob niag no ces niag no thiab niag sab tod, ob niag no yog qaib tua noj xwb os. Ob niag no kuv yug coj los rau kuv tus ntxhais nyob nruab hlis, yuav txog caij tau me nyuam, kuv npaj rau nws vauv nkawd ces nkawd tsis muaj chaw yug ces kuv tu rau nkawd thiaj tau noj rau thaum nyob nruab hlis xwb no ob tug no na. Ho tus tom no thiaj yog tus pa kuaim tiag tiag na. Tus no yog tus pa kuaim na, tus tsa tsa taub hau no. Tseem pa kuaim ob tug no na. Tseem 100% pa kuaim na. Ces kuv mam mam thaij ib tug ib tug peb saib ua si na. Hnub no sov sov li no, tawm los lauj nej na. Tawm lauj. Tus no daj daj xwb no, tus no mas tseem tseem qaib daj, ntxhov daj. Tus ntawd mas tseem tseem phov khem na, tus no yog phov khem. Ib tug yog liab liab nyob hauv no thiab. Tus liab liab nyob no na, tus laus, me nyuam laus xwb na, tseem yog baby me nyuam xwb. Ces ua tib zoo thaij kuv cov qaib hnub no tas tas na. Ib tug nyob hauv no thiab, muaj ib pab nyob hauv no lawm. Nyob hauv lub nkuaj no. Tab siab ntev na peb cov kwv tij. Tus no na, tus no tus uas lawv kheev 1500, yog kuv tus laus ej ntawd tus tij laug zag hlob na, tus no yog zag hlob na. Tus no yog ib tug zoo heev. Tus no ces kuv cia ua me nyuam rau lub ob hlis no no ntag na. Ces tus no ib tug maum liab loj loj, zoo nkauj kawg thiab na. Tus saum no los yog, tus saum no ib nrab yog pom kuam, ib nrab tsis yog, mix lawm. No yog kuv cov nraj. Ces kuv yuav qhia kuv tus xov tooj rau peb saib na. Leej twg xav nrog kuv tham ua si los hu nrog tham os. No yog peb tham ua si xwb. Peb cov nyiam nyiam qaib yug qaib los ua si, peb yug ua si nkaus xwb na. Ces leej twg tsis nyiam qaib los kuv yeej tsis yuam. Leej twg nyiam no los peb sib tham ua si ua phooj ua ywg. Es kuv tus nab npawb xov tooj kuv muab hloov lawm ces tus nab npawb xov tooj no yog 401, ces 580 8401 na. Kuv rov qab hais ib lwm os, 401 580 8401. Kuv tus xov tooj yog li no na. Leej twg nyiam nrog kuv saib qaib ua si los ho hu peb tham ua phooj ua ywg ua kwv ua tij os. Ib tsoom me kwv tij, es kuv tsis keej thaij es co co los nej txhob xav li cas na. Es thov zam txim na. Tus no yog tus laus laus. Tus no yog cov ntaus cev. No yog qaib California. Tus no yog tus laus loj ntawd tus muam na. Yog nws cov nplaj lais tiag tiag, cov ntshav ib tsob. Leej twg tsis nyiam saib qaib los kuv yeej tsis yuam peb cov kwv tij. Es kuv tso kuv li xov tooj rau hauv no lawm os. Leej twg tsis nyiam saib los tsis ua cas na. Cov no yog qaib tua noj xwb, pab hauv ko taw no. Pawg lug tej no, twb pawg lug tej no lawm. Kuv qhia na, kuv twb qhia xov tooj tas rau hauv lawm os. Es yog leej twg xav nrog kuv tham ua si los hu tuaj na. No tsis yog peb yug los ua teeb meem ua plaub ua ntug, sib cav sib ceg, tsis sib nyiam. Yug es peb tau kov ua si, lub sij hawm peb tsis muaj dab tsi ua, es peb mus kov peb tej qaib li hnub no kuv tuaj kov los mus saib mus plhws, es peb tu coj los ua si li ntawd xwb os. Cov no ces kuv yeej tsis tau pom nrau li na, tsis tau pom sib nraus li. Tsuas yog cov noob qaib zoo zoo xwb uas yeej tsis tau pom li na. Tus no yog ib tug laus dawb xwb na, tsis yog lawv cov zaj dawb na. Yog ib tug laus dawb xwb. Tus no los kuj ib tawg zoo zoo heev na. Tus no, kuaib no tawg zoo heev na. Tig sab tod, tig la, tig li ko, mloog lus li ko na. Nej saib na, kuaib tawg zoo zoo li no na. Ob sab huv si os. No, tus kuaib tawg zoo heev na. Nplai taw los yeej zoo, ko taw daj rhuv, ntsej muag liab ploog, ko taw daj rhuv, kaus ncauj daj rhuv na. Tus no yog qaib dawb na, tsis yog vaij ntsuav kem na, tsis yog zaj dawb na. Li no, peb saib li no na. Ces cov sab tom no tsis yog kuv li lawm os. Peb saib li no xwb os peb cov kwv tij. Peb sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus na. Noj qab nyob zoo rau nej, ua tsaug rau nej cov nrog kuv saib, thov Vajtswv foom koob hmoov kom nej cov nrog kuv saib los ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, es peb txhua tus nyob dhia rhwb rhees os, es kom txhua tus muaj kev kaj siab ua si xyiv fab hlwb hlo xwb na. Ua tsaug nej lub sij hawm os, sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus.